Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Ингье кьуд йикъалай чи школайра цӀийи кӀелунин йис башламишда. Накь чи райондин культурадин чӀехи дараматда муаллимрин августдин вацран конференция хьана, анал алатай йисан нетижаяр кьуна, алукьзавай кӀелунин йисан виликай месэлаяр раижна. Къе Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школада гьар предметрай секционный кӀвалах тухванва. Чаз малум хьайивал, алай йисуз чи школайриз 724 аял сифте сефер яз къвезва. ЦӀи школа акьалтӀарзавайбурун кьадар 311 кас я. Санлай чи районда авазва 41 школа, абурукай гзаф пай, чаз малум тирвал, чи гзаф ихьтин суьгьбетра, передачайра лагьайвал, хъсан гьалда авач, абур я гзаф паяр эцигнавайди я дяведин вилик квай йисара, дяведин гвенавай йисара. Но ятӀани эхиримжи кьве йисуз шаз 100 школа, цӀи 150 школа республикадин кьилин школаяр туькӀуьр хъунин проектдик кваз чи райондин школаяр туькӀуьр хъийизва. Идахъ галаз сад хьиз ругуд школада алай аямдин технологияр, чирвилер вилик тухун патал Точки роста тӀвар ганвай проектни кардик ква, има ругуд школада физва. Вири и кӀвалахри, гьелбетда, чи аялрин чирвилер хкажда, абуруз илимдин рехъ ширинарда. Къе хьанвай секционный кӀвалахдикай чна хабар кьада райондин информационно-методический центрдин директор Бабаханова Муъминат Аббасовнадивай. ЦӀийи кӀелунин йис гатӀундалда чна гьар йисуз августовский совещание куьтягь хьайила, тухузвайди секционный кӀвалахар. Секционный кӀвалахар чи вири направлениедай физва: русский язык, литература, начальные классы, история, обществознание, химия, биология, география, ОБЖ, физкультура, технология, математика, информатика, физика, хайи дидед чӀалара ва вири направленияр чна охватить ийизва, гьар са курироватьзавай методистди заранее вичи план кӀвалах секционный августовский утверждённый план авайди я, ва гьанал выступать жезвай, агалкьунар хьайи алатай йисуз муаллимар, вот, мисал яз, школади са двойкани авачиз ЕГЭ-яр, ОГЭ-яр сдаватьна, хъсан успехар къачур Ашагастал-Казмалярский школади методобъединениедин руководитель рахана, например, урус чӀалан литературадин секционный кӀвалахдал, чпи гьихьтин опыт работы, чпи гьихьтин кӀвалах тухвана, вуч тухвана, гьикӀ чеб гьа и стопроцентный успехдал агакьнатӀа. ГьакӀни чна цӀийивилер, мад учебный планда гьихьтин цӀийивилер, дегишвилер хьанатӀа, гьабур агакьарна. Ва алатай йисуз творческий конкурсра, олимпиадайра, республикада чкаяр хьайи информация чи муаллимрал агакьарна. Ва вучиз лагьайтӀа цӀинин йисун пландикни гьа кӀвалахар ква, олимпиадаяр гьар йисуз авайди я, гьабурун гьевес хкажун паталди, гьабур чир хьун паталди чи аялриз, чи муаллимриз гьихьтин агалкьунар хьанатӀа. Ва и къведай йисан, например, 19-20 лагьай йисан план работы гьар направлениеда, секцияда танишарна муаллимар. Ва гьихьтин, вот, зайиф нетижаяр гайи муаллимар школайрин, чна гьабурун тӀварар кьуна. Ва гьабурун, вот, дережа хкажун патал курсариз физвайди гьабурун. Гьар са муаллимдихъ галаз гьихьтин кӀвалах тухвана кӀанзаватӀа, гьабурун тарсариз фена, гьабуруз эвер гана, творческий группади гьабурухъ галаз кӀвалах авун патал. Но аялри единственный цель вири чи мероприятиеди, секционный вири кӀвалахдин, ну, цель тир, къведай 20 лагьай йисуз чи аялри двойкаяр авачиз единый экзаменар къахкун паталди. Гьа вири кӀвалах, вири ийизвай кӀвалах гьа гьадалди куьтягь жедайвал. Единственный кӀвалах вилик квай чи гьам я. ГьакӀни хъсан, вот, например, чна экспертный группадиз хкягъун паталди, гьихьтин муаллимри чпи предложенияр, чпиз кӀанзавай желающияр аваз хьайитӀа, чеб кутадайвал. Вучиз лагьайтӀа гьар са аттестация фидайла, чаз, вот, участие, например, грантар къачуз хьайитӀа чи муаллимри, гьабуруз гьахьтин критерияр ава, участие, вот, например, экспертной группе, члены жюри, гьамиша са педагогар, са муаллимар хьун тавун паталди, предложенияр чпиз, может, чпи опыт работы, авайди муаллимар хъсандиз кӀвалахзава, но винел акъудна лугьуз жен тийида, администрация школада гьабур выдвигать тийида, гьахьтинбур аваз хьайитӀани предложенияр гун паталди. Основной, гила алукьзавай цӀийи кӀелунин йис чаз сифтени-сифте чна, амай вахтунди, первый сентябрьский период чи 51 аялдиз хьайи аттестатар тахьайбур, гьабур аттестатар хотя бы гьабуру са пай, гзаф пай хьун паталди, гьабурухъ амай вахтунди зегьмет чӀугур лагьана ва гьабуру сдавать ийидайвал. И гьа количество тӀимил авун паталдини гьадахъни чна фикир гана абурун. Вот. И мад чавай лугьуз жеда, цӀийини, алукьзавай цӀийи кӀелунин йис чпиз агалкьунар хьуй, сифтени-сифте чандин сагъвал хьуй ва тӀимил аялар чаз хьуй, и чёрный списокда атана двойкаяр жеда. Къуй чи муаллимрихъ, чи аялрихъ агалкьунар хьуй, гзаф чахъ медалистарни, отличникар хьурай, мад сеферда мубарак хьуй чпиз алукьзавай цӀийи кӀелунин йис. Муъминат Абасовна, чаз чизва исятда районда гьар предметда муаллимрин, пешекарвилин ассоциацияр авазва. Исятда школайра, ругуд школада Точки роста лугьуз цӀийи проект, алай девирдин цифровой, гуманитарный рекьерай чирвилер гун патал ихьтин махсус кабинетар тешкилзава. И кӀвалахдани заз чиз вичин чирвилерин рехъ вилик тухуниз рехъ гуда. Ава исятда им региональный проект я, федеральный, национальный проект образования, региональный проект Современная школа по созданию Точки роста. Вот это чи районди гьаник ква ругуд школа. Ашагастальская, Юхаристальская, Артастальская, Куркенская первая, Эминхуьрская, Герейхановская первая школа. Гьа школадини, гьар са школади кьве кабинет арадал гъанва, квадратный метр 40 хьана кӀанзава гьана минимум. И гьана ава хъсан условияр. И проект, федеральный проект арадал гъанвайди, арадал и кӀвалахар ийизвайди я. Исятда требованияр школайрин, я городской, сельский амач, виридавай сад хьиз требоватьзава. ГьакӀ хьайила, гьа и школаяр, например, сельский школаяр, условияр, шегьердин школайрихъ агакьарун паталди, гьахьтин условияр создавать авун паталди ийизвай кӀвалахар и проектар, и вот, например, Точка роста. Гьана ава, это и цифровая, вот, по технологии, да, математика, информатика лугьузва садбуру, и информатика, и гуманитарный циклдани. И создавать ийизвайди там гьар са нужный материал, вири кабинетри, оборудование вири хкведайди я. Ну, там будет и отдельно къачуртӀа чна шахматный уголок, муькуь столярный, ну, вири герек технологиядай инструментар, информатикадай компьютерар. Гьар са, вот, любой вахтунди гьа и аялар вилик тухун патал и направленийра. И маса внеурочный деятельность тухвайтӀа жезва гьабурук гьа кабинетриз фена. Ахпа старший классрани воспитательный кӀвалахди гьа планрик кваз хьайитӀа ишлемишиз жезва совместно и предметрихъ галаз, предметра авай муаллимрихъ галаз. Гьа муаллимарни вири курсариз фенвайди сифте, теоретически гьазурнава. Гила школаяр вири, школайра кабинетар чи гьазур хьанва, кӀанзавайди гила вил алайди школадиз хъфейла уже материально-технический база, необходимый шейэр хкидайвал гьана. Яни и точкайри вичихъ галаз амай школа виниз хкажда. Къведай йисуз, например, 20-й годдиз чна Касумкентский первый школа кутунва, гьелелиг. Но чнани учитывать авуна гила гьа районрикай абур тӀалабзава чавай, например, лугьуз жедач ман, вучиз именно атӀа школаяр кутуна лагьайтӀа, чи информация ганва, учитывать авуна типовой школаяр аваз. Ана школа, например, маса школа къачуртӀа са классдал минимум 40 квадратный метр хьана кӀанзава. А чи чи школаяр квез чизва вири, куьгьне школаяр я, помещенияр авач, еле-еле тарсар гузвайди я, эскивиляй, куьгьне хьанвай школаяр тирвиляй. ГьакӀ хьайила помещенияр не позволяет, гьакӀ хьайила чна атӀа школаяр хкуна, и цӀинин йисуз Касумкентский первый школа кутунва. Ну, къедалай мад къенлай кьулухъди хьайитӀа, чаз цӀийи школаярни жеда, может, мад гьа и маса направлениедай кабинетар хкведа. Чна умуд кутазва, что чи учебный процесс вилик фида, хъсан агалкьунар жеда лагьана. Чухсагъул, Мумина Табасовна, квехъни, куь кӀвалахдани, санлай къачурла чи райондин чирвилерин хилени еке агалкьунар жедайдак чаз умуд кутаз кӀанзава. Мадни квез алукьзавай цӀийи йис мубаракрай. Чухсагъул, чан сагърай.